pičimo i na more stićemo. Pičiće i na more stićemo. Ja se uvijek ne znam slika, moji se popravljam zube. Antic, stala bagra. Ima ribe barba, slabo, sad sam uhvatio jednu hopotnicu, 8 kg teška, a smo izvadili tu je 7 kila. Ali meni ima tu i 6 kilo. Preko po frigana žena u hopotnicu 5 kilo. Od nje smo komšiji sve što je pola kilo ostalo.